Чӑваш наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи кӑларӑмра. Шупашкар урамӗсенче ҫӗнӗ троллейбуссем чупма пуҫлаҫҫӗ. Управляющи компанире черет. Ҫынсем тӳлевсӗр майпа приватизаци туса юласшӑн. 100 ҫул каялла ӳкернӗ картинӑсене ӗмӗрлӗхе ҫухатма пултаратпӑр. Реставраци укҫа ҫуккипе чарӑнса ларнӑ. Шупашкарта транспорт таврашӗ ҫителӗклӗ пулин те тепӗр чухне пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна ҫитме ҫӑмӑлах мар. Ӗҫе кайнӑ тата каялла таврӑннӑ вӑхӑтра «Газель» йышши пӗчӗк автобуссем туллиех пулаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗриншӗн вара укҫа ӗҫлесе илесси хӑрушсӑрлӑхран та пӗлтерӗшлӗрех-тӗр. Ура пусма вырӑн юлмичченех салона ҫынсемпе тултараҫҫӗ. Хула администрацийӗ ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле тӗрӗслев ирттерчӗ. Вӗсемпе пӗрле ҫул ҫине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Шӑпах каҫхи 4 сехетрен пуҫласа 6 сехетчен общество транспорчӗ вырӑн юлми тулать. Пурте ӗҫрен таврӑнаҫҫӗ, киле хӑвӑртрах ҫитме васкаҫҫӗ. Троллейбусра та ура пусма вырӑн юлмасть. Сӑмахран, пӗр троллейбус е пысӑк автобус пӗр харӑсах ҫӗре яхӑн ҫынна кӗртет. Сахал вырӑнли 1822. Ҫакна пулах-ши хулари ҫулсем ҫинче маршруткӑсем ҫӑмӑл автомашинӑсенчен те, автобус-троллейбусран та ытларах чупаҫҫӗ. Ҫакӑ, паллах, экологие те пӑсать, аварисем пулас хӑрушлӑх та ытларах. Ҫур сехетре кӑна Мускав проспекчӗпе Чулхула урамӗ хӗресленнӗ вырӑнта инспекторсем вунна яхӑн маршруткӑна тӗрӗслерӗҫ, виҫҫӗшӗ саккуна пӑсать. Алпӗрремӗшпе 332-мӗш маршрут ҫынсене ытлашши лартнӑ. 79-мӗш маршрутӑн вара хула администраципе ҫук. Хула администрацийӗн транспорт тата ҫыхӑну пайӗн пуҫлӑхӗ Александр Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, саккуна пӑхӑнмансемпе кӗрешме ҫӑмӑлах мар. Анчах та малашне вӗсем ҫирӗпрех пуласса шанать вӑл. Планпа килӗшӳллӗн 2018-мӗш ҫулччен хула сӑнӗ самай улшӑнмалла. Сахал вырӑнлӑ автобуссем вырӑнне пысӑккисем чупӗҫ, троллейбус маршручӗсем хушӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев. Шупашкарти троллейбус управленийӗ транспорт паркне майӗпен ҫӗнетме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫывӑх кунсенче ҫул ҫине ҫӗнӗ йышши троллейбуссем тухӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти троллейбус управленийӗ хула тата федераци бюджечӗ пулӑшнипе электричество вӑйӗпе ҫӳрекен тӑватӑ ҫӗнӗ машина туянса килнӗ. Вӗсене Мускаври троллейбус тӑвакан заводра пухнӑ. Пӗр машина хакӗ 4 миллион тенке яхӑн. Икӗ троллейбус январь уйӑхӗнчех килнӗ. Вӗсене халӗ рейса тухма хатӗрлеҫҫӗ. Хула урамӗсем тӑрӑх ҫӳресе тӗрӗсленӗ ӗнтӗ. Ҫакӑ икӗ троллейбус пире пани питра пулчӗ. Ҫавӑнпа эпӗ питӗ тав тӑвасшӑн хула пуҫлӑхӗсене, Леонид Ильича, депутатсене вӑхӑтра килчӗҫ. Вӑхӑтра килчӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн троллейбус ҫултан ҫул киле пыраҫҫӗ. Ҫак икӗ троллейбуса эпир, эсир каланӑ тӑрӑх, вот тӑваттӑмӗш и 12-мӗш маршрутпа кӑларатпӑр. Мускаври троллейбус завочӗпе Шупашкарсем тачӑ ҫыхӑнура. Тӗп хулара шанчӑклӑ машинӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Салонта питӗ комфортно тепӗр ӗнтӗ. Освещенность лайӑхрах, лайӑхрах сиденьесем, ӑшӑ, ӑшӑ, потому что унта виҫӗ электрический печкӑсем лартнӑ. Так никаких изменений ҫук. Единственное, вӗсен рамӑсам усиленный, то есть автомашинсем пек швеллерсемпа. А то ытти троллейбуссен вӗсен конструкт. Сала лармалли 23 вырӑн. Пӗтӗмпе троллейбусра 100 ытла ҫын вырнаҫма пултарать. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗннисем пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш маршрутсемпе ҫӳреме тытӑнӗҫ. Паянхи куна Шупашкарти троллейбус управленийӗнче 200 машина. Вӗсенчен ҫуррине ҫӗнетме вӑхӑт. Ҫав та ҫитес ҫул ятарлӑ программӑпа троллейбуссем туянма кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Жилкомцентр управляющи компанире паян питӗ шавлӑ. Унта ҫынсем черетре нумай вӑхӑт тӑрса йӑлӑхнӑран пӗрлешӳре ӗҫлекенсемпе хирӗҫсе кайнӑ. Кун пирки пире ҫак компани пӑхса тӑракан ҫуртсенче пурӑнакансем телефонпа пӗлтерчӗҫ. Пӑтӑрмах сӑлтавне пӗлес тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Кӳкеҫе кайса килчӗ. Эпир ҫитнӗ чухне жилкомцентр компанире ҫын чылайччӗ. Анчах та камерӑсене курсанах ҫынсем таҫта саланса пӗтрӗҫ. Виҫӗ-тӑватӑ ҫын ҫеҫ тӑрса юлчӗ. Татьяна Вансяцкая жилкомцентр компани тӑваттӑмӗш хут килет. Приватизаци валли финанс докуменчӗсенчен ҫырса илни кирлӗ ӑна. Усси ҫук, иртенпе кӗтсе тӑрать пулин те кирлӗ хутсене илеймест. Кунта вӑл кӑна шар курман иккен. Пулӑшу илме килни кашни ҫыннӑн паспорчӗпе компанири хутсене танлаштармалла тата коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тӳленине тӗрӗслемелле. Унсӑрӑн пӗр хут та памаҫҫӗ. Ахаль чухне кунта ҫынсем йышлах мар. Хваттерсене тӳлевсӗр приватизаци тумалли тапхӑр вӗҫленсе пырать. Ҫакна март уйӑхӗччен тума пулать. Ҫавна май ҫынсем ҫине-ҫинех кирлӗ документсем патне килме пуҫланӑ. Ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр ҫынна пулӑшу кӳме 15 минутран ытла кирлӗ мар. Анчах черетрисем пӗлтернӗ тӑрӑх, халиччен кунта пӗр ҫын ҫеҫ ларнӑ. Специалистсем те вӑрах ӗҫлеҫҫӗ иккен. Тӗрӗссипе вара хирӗҫӳ информаци ҫителӗксӗррипе сиксе тухнӑ. Алӑк ҫине приватизаци валли документсене ытларикунпа кӗҫнерникун пани ҫинчен ҫырса ҫапнӑ. Тӗрӗссипе вара управляющи компани юлашки виҫӗ кун апата та хупӑнман иккен. Анчах кун пирки пӗлтерӳ ҫук. Жилкомцентр пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ Лилия Александрова юлашки кунсенче ҫакӑн пек йывӑр лару-тӑру сиксе тухнӑшӑн ҫынсене хӑйсене айӑплать. Приватизацие юлашки уйӑха хӑвармалла мар, темиҫе ҫул каяллах пурнӑҫламалла пулнӑ тет вӑл. Светлана Лекимова, Андрей Шойко. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тата Хӗвелтухӑҫ поселокӗнче пурӑнакан хӑш-пӗр ҫемье ҫуртне сутаймасть те, улӑштараймасть те. Ку тӗслӗхре ҫынсем документсене вӑхӑтра туманнипе ҫыхӑнман. Вӗсем ҫурт лартма ирӗк илмен. Чӑваш Енри 4000 ҫурт саккунсӑр хуралтӑ шутланать. Уйрӑмах тӗп хулара йышлӑ вӗсем. Шупашкарта 50 ҫул каялла ирӗк илмесӗр ҫуртсем лартма пуҫланӑ. Шӑпах ун чухне ҫӗнӗ предприятисене ялсенчен ҫамрӑксем йышлӑ килнӗ. Пурӑнмалли кӗтес пулман вӗсен. Туянма та укҫа пуҫтарса ҫитереймен. Ҫакна шута илсе ҫуртсем хӑпартма чарман. Анчах ҫурт хуҫисем ун чухне ҫӗр лаптӑкне туртса илесси пирки шутлама та пултарайман. Ҫуртсене ҫывӑх вӑхӑтра тӗп тумалла. Суд йышӑнӑвӗ пур ӗнтӗ. Ку микрорайона халӑхра Шанхай теҫҫӗ. Унта влаҫсем ҫӳллӗ ҫуртсем ҫӗклеме шутлаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кунта ултӑ пине яхӑн ҫын пурӑнмалла. Валерий Петров вара ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Хӑйӗн прависене адвокат тытса хӳтӗлесшӗн. Вӑл шутланӑ тӑрӑх, ҫуртсене ишмелле мар. Саккунлӑ майпа харпӑрҫӑсем тесе Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тӗмер шкулӗнче сумлӑ хӑнасем пулчӗҫ. Аякра вырнаҫнӑ ял пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш вӗрсе кӗртрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Елчӗке пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Чӑвашлӑх сӑпки чӑваш ялӗнче тесе шутлать республика парламенчӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев. Ҫавӑнпа депутат ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстермешкӗн пысӑк тӳпе хывать. Тӗллевне пурнӑҫламашкӑн ку ӗҫе чӑвашӑн мухтавлӑ ывӑл-хӗрне явӑҫтарать. Чӑваш халӑх писательне ҫӗнӗ тимӗрпе вула вӗсен майӗшӗ хисеплӗ ҫыравҫа паянччен курман та. Ҫавӑнпа та ҫакӑн евӗрлӗ тӗлпулусем вӗсемшӗн тем пекех хаклӑ. Тӗмер тӑрӑхӗн мухтавлӑ ҫыннисем, унӑн пуян аваллӑхӗ, паянхи кун-ҫулӗ пӗтӗмпех шкулти таврапӗлӳ музейӗнче. Тӗкӗр ҫинчи пекех курӑмлӑ. Тӗлӗнмелле экспозицисемпе, сайра тӗл пулакан экспонатсемпе парламентарипе ҫыравҫӑ кӑмӑлласах паллашрӗҫ. Ырӑ сунса музейӗн хаклӑ хӑнисен кӗнеки ҫине алӑ пусса хӑварчӗҫ. Анатолий Пантелеймонович Князева эпӗ пӗрремӗш кун кӑна пӗлместӗп. Ҫапах та унӑн хастарлӑхӗнчен, ӗҫлеме пултараслӑхӗнчен телей пӑрахмастӑп. Суйлавҫӑ пурнӑҫӗпе пурӑнма, халӑх сывлӑшӗпе сывлама хӑнӑхнӑ чӑваш депутачӗ. Ҫавӑнпа та вӑл хисепре. Халӑхпа пӗрле пулмалла, халӑх нушисене курмалла, халӑхпа пӗрле савӑнмалла, калаҫмалла, тӗл пулмалла нумайтарах. Вара эпир хамӑр шайра, Чӑваш патшалӑх шайӗнче кирлӗ законсене йышӑнмашкӑн пире ҫӑмӑлтарах пулать. Паянхи шкул ачине тем те интереслентерет. Ял ачи таврапӗлӳ шайӗпе хулара вӗренекенӗсенчен кая мар. Тен, хӑш-пӗр енӗпе ирттерет те. Ҫӗннине пӗлес тесе тата мӗнлерех ҫунать. Нумай истори повеҫӗпе роман авторӗ Юхма Мишши яланхи пекех парнепе килнӗ. Шкула тӑван халӑх кун-ҫулне сӑнлакан 500 ытла кӗнеке парнелерӗ. Чӑваш чӗлхипе культурине ачаран упрама вӗрентсе каларӗ. Кӗтсе илеҫҫӗ. Ачасем те питӗ савӑнаҫҫӗ тӗл пулу иртнӗ. Ваттисем те питӗ кӑмӑллӑ. Тем тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Темскер те пӗлес килет вӗсен. Вӗсемшӗн писатель пырса кӗни, писательпе тӗл пулни вӑл чӑн-чӑн уяв пулса тӑрать иккен. Чӑвашлӑха упрама вӗрентес тӗллевпе ҫакӑн йышши ыркӑмӑллӑх акцийӗсене Шупашкарсем вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле малашне те йӗркелемешкӗн тӗв турӗҫ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранакан чаплӑ картинӑсем юрӑхсӑра тухма пултараҫҫӗ. Пӗр ӗҫе реставрацилеме сахалтан та пӗр миллион тенкӗ кирлӗ. Музейӗн вара укҫа ҫук. Шел те, шедеврсем те ватӑлаҫҫӗ, вӑхӑт никама та хӗрхенмест. Ку вӑл ӳнер искусствине те пырса тивет. Реставраци тумасан чаплӑ картинӑна нимӗнле майпа та упраса хӑварма май ҫук. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче акӑ пӗтӗм тӗнчипе паллӑ художниксен тӗрлӗ вӑхӑтри ӗҫӗсем упранаҫҫӗ. Картинӑсенчен чылайӑшӗ кунта ӗмӗрлӗх вырӑн тупнӑ. Ҫав шутра Алексей Ко ӗҫӗсем те. Хӑшӗ-пӗрисене 100 ҫул каяллах ӳкернӗ. Ҫавӑнпа вӑхӑт иртсен вӗсем юрӑхсӑра тухма пултараҫҫӗ. Вӗсем нумай ишӗлеҫҫӗ. Вӗсем пир ҫине тунӑ вӗт-ха. Сӑррисем ишӗлеҫҫӗ, тухса ӳкеҫҫӗ, хӑйпӑнаҫҫӗ. Вӗсене реставрацилеме. Анчах та музейӗн укҫи ҫук. Мӗн тесен кашни дециметр, кашни сантиметра реставрацилеме питӗ нумай укҫа килет. 1000 тенкӗ яхӑн сахалран та. Ӳнерҫӗн пурнӑҫӗ вӗт-ха вӑл питӗ пуян пурнӑҫ мар вӗт-ха вӑл. Тата студент пулнӑ чухне, вӗрентекен чухне пирӗ ҫитмест, сӑрисем ҫитмеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, Алексей Афанасьевич Кокель пӗр енне те ӳкерет, тепӗр енне те ӳкерет. Пӗрле пӗр енне пӗр техникӑпа ӳкернӗ, тепӗр пӗр техникӑпа ӳкернӗ. Вӗсене реставрацилеме питӗ хӗн. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре картинӑсене реставраци тума вӗрентекен вӗренӳ учрежденийӗсем нумай мар. Чӑваш Енре пӗрре те ҫук. Ку енӗпе пӗлӳ илнӗ специалистсем Мускавра тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем патне ҫитме вара пӗрре те ҫӑмӑл мар. Хальхи вӑхӑтра ВХНРЦ Грабаря теҫҫӗ, хӑйне евӗрлӗ реставрациллӗ центр Мускавра вӑл чи паллӑ центрсемпе. Унта халь вӑл ҫунса кайнӑ. Питӗ унта йывӑр халь вӑхӑчӗ. Тата ҫак сӑр ӳнерне реставрацилеме питӗ нумай музейсем хутшӑнасшӑн. Мӗншӗн нумайӑшӗн ӗҫӗсем музейсенче реставрацилемелле. Вӗсен планне кӗме питӗ хӗн. Вот калӑпӑр эпир кӗтӗмӗр, вот 2 ҫул хушши кӗтӗмӗр, анчах кӗтӗмӗр мӗнпе? Пирӗн скульптура пур, вот чиркӳсенче ӗлӗкхи скульптурӑсем пулнӑ, ҫавсене, ҫав япаласене реставрацилеме кӗтӗмӗр. Анчах живопись енӗпе, калӑпӑр, йӗр ӳнер, графика енӗпе питӗ хӗн. Мӗншӗн тесен нумай-нумай музейсем ҫав реставрацилемеллесем питӗ ыйтаҫҫӗ. Чӗре те ҫитмест пурне те, укҫи те ҫитмест, паллах ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранакан чылай картинӑна ҫӗнетмелле. Унсӑрӑн вӗсене пулас ӑрусем валли нимӗнле майпа та упраса хӑварма май ҫук. Хӑшӗ-пӗрине реставрацилеме пулӑшнӑшӑн Георгий Исаев Чӑваш Раҫҫей Украина культура проекчӗсен координаторне Владимир Васильев профессора тав тӑвать. Вӑл тӑрӑшнипе Харьков патшалӑх дизайнпа искусствӑсен академийӗн живопиҫ кафедрин студенчӗсем ятарласа Шупашкара килнӗ. Вӗсем чылай картинӑна тӳлевсӗрех йӗркене кӗртнӗ. Унти студентсем ятарласа пирӗн пата кайса килчӗҫ. Икӗ хут, виҫӗ хут, тӑватӑ хут килчӗҫ кунта. Нумайӑшсене пӗр 10 ытла яхӑн ӗҫе вӗсем реставрацилерӗҫ. Укҫасӑр. Пире туса пачӗ ҫав пысӑк ӗҫе. Ӳнер музейӗ малашне те Украина университечӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн. Анчах ку ҫителӗксӗр. Патшалӑх пулӑшсан ҫеҫ мӗнпур картинӑна упраса хӑварма май пур. Олеся Русаков, Николай Яковлев, Республика. 2015 ҫулта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи Европа чемпионачӗ иртет. Ӑна хатӗрлесе ирттересси пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушу алӑ пуснӑ. Мӗнле мероприятисем ирттерессине тата ҫак тӗллевпе спорт объекчӗсене юсассине 2 уйӑхра палӑртса хумалла. Ҫав шутрах транспорт аталанӑвӗ те ытти пулӑшу кӳрекен тытӑмсене йӗркелессине те шута илмелле. Аса илтеретӗп, 2012 ҫулхи ноябрӗн 3-мӗшӗнче Румынире командӑсен хушшинчи Европа чемпионатне Шупашкарта ирттерме йышӑннӑ. Ҫапла майпа 2015 ҫулхи июнь уйӑхӗнче Чӑваш Республикин тӗп хулинче тӗрлӗ ҫӗршыв спортсменӗсем пуҫтарӑнӗҫ. Ҫак ӑмӑрту чи сумлисен йышӗнче. Унта Европӑри чи вӑйлӑ 12 команда хутшӑнать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлар.